Ma yella tasertit gar ifassen-ik ay tella, tzemreḍ ad tesbeddeḍ idles yellan d idles-inek, ta culture, tameslayt yellan d tameslayt-inek. Ma yella tasertit deg ufus n lɣir ay tella, hḍer-itt neqqim. Ur tezmireḍ ara ad terreḍ takriḍt n leḥkem, ur tezmireḍ ad terreḍ tameslayt anat ilḥan, yeɛni, di leḥkem neɣ l'administration, d lmital. Bnadem yezmer ad yesḥissef, yeɛni, ad s-yini, ay, taklamt-agi, ulamma Imuwḥiden d Imaziɣen, les Almoravides, imraḍen d Imaziɣen. Walakin, anat-nni-nsen, leḥkem, ddula-nni ay d-xelqen, ur tt-id-xliqen ara ddula tamaziɣt, xelqen-tt-id d ddula n tineslemt, ma d wa d Imaziɣen i tt-isselḥuyen. Skud akk aɣref, un peuple, ur yesɛi ara tasertit gar ifassen-is, belli d netta ay yeṭṭebbiren, d netta ara igezmen, ara yinin ayen ilaqen. Di tsertit, icebba-yi Rebbi ula d adlis, mačči icebba-yi Rebbi, tḥeqqeɣ belli ula d idles ad itbeɛ kan liḥala-nni. Anda fell-ak run, din i tettnerni, sennig lkanun, lefraḥ yettargun, ayen i ɣ-d-ḥekkun imɣaren n usefru, d awri yettwattun, initen turiḍ, ad fell-ak cfun, ulamek ad k-ttun, ulamek ad k-mḥun, ɣas ulac-ik telliḍ. Yettwaḍlem aṭas, yettwaḍlem aṭas, netta yexdem ɣef tmurt, u ɛebban-as aṭas, skaddben fell-as aṭas. Wasmi yura wungal-agi umi qqaren Tawrirt, nniɣ-t-id yakan, sseɣlin-d fell-as adrar, ɣef tewrirt-agi-ines. Adrar, adrar n lekdeb. Dda Lmulud d win i yellan terza-t tmurt n Lezzayer deg wul ɣef sin yeḥricen. Tamezwarut d aḥric n wasmi tella Fransa, yesfeḍḥ-d lbaṭel akk i texdem Fransa deg Izzayriyen. Di tlata wadlisen imezwura-ines i yura, amezwaru Tawrirt yettwattun, wis sin Iḍes uḥeqqi, Le Sommeil du juste, wis tlata L'Opium et le bâton, iɣef d-yeffeɣ ura d asaru. Asmi tefra lgirra, iga tamawt diɣen akken yennulfa-d lbaṭel nniḍen, ɣef wanwa i d-yennulfa, yennulfa-d ɣef Izzayriyen u yennulfa-d ɣef tmaziɣt. S wakka i yura adlis-ines aneggaru wis rebɛa, La Traversée, anda i d-yemla sani tetteddu ar tmurt. Yemla-d belli attan ɣef yiri n yeɣzer. Yebd umaziɣ, yejjiq-d Lmulud, yessedmer yenna sliɣ, yus-d yettmurud. Iruḥ yekka. Amkan yesɛa di tmurt-is meqqer, amkan yessefkan meẓẓi. Ayɣer? Axaṭer netta ayen ixdem, ur iḥwaǧ ara ad t-id-icekkeṛ bnadem, d ayen ixdem ara ihedṛen fell-as. Mi ara ass-a n wussan, amkan yessefkan, nniɣ-ak meẓẓi, u ayen ɣef yennuɣ, tidet-nni i d-yenna diɣen meẓẓi umkan yessefkan ara ass-a n wussan. D amenzu i d-yusan, sfawtin deg iberkan, akid sselkem watan, yedder Dda Lmulud. D amenzu i d-yusan, sfawtin deg iberkan, akid sselkem watan, yedder Dda Lmulud Mɛemmri d argaz ikafḥen aṭas ɣef tmaziɣt, ukan mačči d netta, yili ur tt-neqqar ara tura. Iḥareb aṭas ɣef tmaziɣt, yeǧǧa-yaɣ-tt-id ad tt-neqqar di lakul. Dda Lmulud d argaz amaziɣ, inuḍeḥ aṭas ɣef tmaziɣt, bac akken ass-agi ad tt-neqqar di lakul. Ssarameɣ ad tuɣal ad tt-neqqar akk di lakul. Ad zuxxuɣ yes-s. Je suis fière. Mammeri est un grand écrivain. Mes parents m'ont beaucoup parlé de lui. Yekkat mura, yekkat mura.